Welcome. It's Honey for YouTube channel here. Planta ya moto. Planta ya kuna moto. Malawi Festival ndilo sangala kwambiri kuti mabwera mwa unyinji jonchi usatenga nawo mbali pa matemo amenewa. Ziko ili ndiratu osamaopa amene ali maudidowa tina wasanga ni ndoni dierero asamati tumbwire iya tukumvana eti tikawabuza zinthu azimva sijonjo asamaku wapyezeni iya hii wadi kupanda ife iwo alipo ndiye tukufuna tipempe pano kuzera kwa DC kuti nchitide omanga anthu osakwa uteretu mwina ngati mmanditola ine kumandigwira muzaona polekera osamaopa iya kumumanga munthu kuplanta kukamusiya kulilongwe ngati mwana wapa echechayo pauja ni paplanta papalibepo polisi kuyenera kulibe polisi makoti kulibe sobala chomutengera mwana wa mbusa kukamusiya kulilongwe ndi chani mchitidwe umene uteretu. Tikupembe ni inu Inspector General musakale andale a polisi si andale mukale anthu ogwira ntchito yanu mwa ukadaulo ngati mukufuna kutamanga ndi ukadaulo wanu kapena kufuna kuti anthu akutameni ndiye muapase promotion ya polisi amene agwira ntchito koma alibe promotion. Tikumvana eti zomumanga munthu kukamusiya kulilongwe kumutenga kulilongwe kukamusiya kunzuzu nzuzu kukamusiya kulilongwe ndikakhala ine ndiye mmanditola paja kundimanga kukandisiya kudwangwa zimenezo zitere. Kodi boma laja kwera timalifuna lijandiri inu mukuja katatu pasiku inu mukutenga nao ngongole inu mulindi fetereza passport yaka ichemelela ija mulinayo ndiye mama lindilache tukumvesa sana ndiye palibepo zoopsezana tikufuna kuti ameki akamale mbesa atilole safe ya Malawi tikapeleke passport tikapeleke kalata ya kwa mfumu tikapeleke driver's license kuti tikavote ndipo olo mukamaka vota muzavotera izi simuzafuna boma lina ndiye basi muzikatumiza anthu aziopseza mblanda muno boma lino ndila amanu Malawi moto mavuto ali Malawi muno ndi chifukwa chake azimayiwa akudalira Chinangwa ndi chifukwa chake azimayiwa akudalira Nteza ndi chifukwa chake azimayiwa akudalira Nthochi ndiye wina ache uko wasite wakutambwanda zache basi mima ngenge uzakulanda iweyo. Malawi moto ndiye mwamba ati afuna azikulanda ninu amene mukumavuula nchenga mwana Solomu mukumavuula nchenga umu ati azikumangani imene ndiyo gwira nchenga ndi wamao masa nchenga ndi wa Mulungu. Kodi iwo akanafuna kuti nchenga usamakalepo masa akanazala mitengo tauni yonunkha manyinga tindi tauni. Malawi moto ndiye tikufuna kuti ANRB abwerese zo lembesera kuno kumwera abwerese ku Eastern Region abwerese kumpoto anthu alembese ndiye mukamuuze ino amene ndi madetective mukanene kuti anthu aku Blantyre ati akufuna alembese akavote ati iwe sakukufuna. Kodi ino mukumfuna chakwera ndipo mukavotere isa zingateke. Malawi moto
chisankho cha 2025 kuti chiyende bwino tikufunanso anthu alembese zanzika, anthuso apasidwe mpata akalembese kuzera ku meki, kuzera ku passport, kuzera ku driver's license ndi kalata ya kwa mfumu. Nanga inu zanzika muli nacho? Komanso khalidwe lomayika malamulo omapinja Amalawi ziterere sikulera tizakuumbuzani. Khalidwe lomapanga malamulo opinja Amalawi zitani kodi? Ngati zimene munapanga kuti mabizinesi ang'ono azidula masitika azungu amwenye ndi kuasiya andale mmango dusa maboda mosalipira jani osalipira nsongo. Ndi amafuna inuyo ati mukamadusa mabodamu mulipire nsongo, mulipire Malawi Bureau of Standards, kenako mugule stika. Ndiyo kwira? Then nango Peter Zulu kukakumana na wa MRA ndikuwauza kuti my people doesn't want stupidity. Ati ndalankhuliraso chichewa asaine ningakwanise chichewa. Nango wauza kuti Mr. Commissioner, I have come here to register my concern that the people of Malawi don't want nonsense. Ndayo moyo wa MRA nje. Malawi moto moti tikunena pano MRA achosa nsonko ofoira uja azimayi amene mmapita kunja a business zing'ono mmapita kunja muzidusa paboda osadula tikiti ya stika. Kunga mupeza nkhwiri wina ache akukulipirisa stika tayo mo just call the DC ndiza chapa mwachabe. Tukumvana eti? Komanso povomera pokuti nsonko umene uchoke zikusonyeza kuti ku MRA kuti lini munthu wanzeru busy work. Tikumva eti? Akanakhala kuti busy work alipo ambiri m'Malawi muno sibwezi pano Amalawi akuzunzika ndipo anthu amboma. Akanakhala kuti busy work ambiri muno m'Malawi muno alimo sibwezi pano Amalawi mukusowa zakudya. Koma tiatokoza MRA kuzera kwa busy work kuti wachosa wamva kulira kwa Amalawi. Si choncho eti? Malawi amene tikumfuna nduti? Ndiye ulendo wathu tikupita kwa DC sitikupanga za phuma chonde ya polisi no pumalization tikuyenda monyada bwino. Ndipo inu mukutukwa na polisi, inu mukuswa zinthu za anthu. Tapu si yasegula likanakhala kale tapu ikanasegula simukanawe wamene mukubama zovala inu muli ndi zovala inu kaleli jasakanakuza ndi kuti lowa ni mukobe. Koma muli ndi president wanu wanthu osauka wozindikira. Ndipo munthu kulowa mu tapu mukapena mu shopu ya munthu ndikubama zinthu ndiye kuti munthu iwe ndiwe kape kwambiri. Nthawi ino ndiyo mbere munthu zinthu mmene Amalawi yakuzunzikira mukambere zinthu. That's completely nonsense. Osamapanga mademo, umapanga mademo kuti muzizuza anthu iya. Tikupanga mademo ouza chakwera ndi nduna zache kuti you have failed. Boma lindira chakwera? Boma lindira maiko usi? Kapena nene kuti boma lindira manganya? Boma lindira uja zache wawiniko? Malawi moto. Namba kuti anabwera kuno anzangawo kuzakuuzani kuti mukatenge ngongole. Tonse muno tingapange business katengeni muzitafune. Sijojo eti? Akufuna kuti ati muzavote. Malawi moto. Tiende osatukana polisi, tiende osapwanya magali moto, tiende mwantendere osaba zinthu za anthu. Azimayi anthoji achinanga aguleni asipanga malonda mkatikatimu. Komanso mkatikatimu muli azimayi wokongola sali pabanja fusirani.
matemo watu sitimapanga okuba, matemo watu sitipanga ozuza andwena, panga matemo kuma magari motoso wakutani. Ndawi ya matemo ndi saini ya usavage. Ndawi ya okuba chifuaja matemo inanta. Mbaja kufuna kutalande bo. Kuma ife kumapanga matemo, mashopu wate sekula. Tawi injayo awamafuna iwo oboma muja. Shopu ngati Inland hardware ikanase kula. Atomic hardware ikanase kula. Haijeti shopu hii akanase kula. Nakuza nikutulowa ni mukabe. Nakuza nikuti musalowe mukabe. Musalowe ino. Chifukando awali pa mavuto kopya amashopu wa. Economy ya ziko linosiri bino. Forex kuno kulibe. Mapasipoti kulibe. China chilichoso chinaonongeka ili ndiziko. Kwa muda basi kama iwo vote raso kawili munga votere hizi. Munga muza kuti ajimene unapo ni matukanu muzipita kwa ama. Chote ni kulipikiseni ya maawi. Mukazamba kuti tukuita ni samatemo musazabwele kuzaba. Chifuka ine ngati poni kalindo sinipangisa matemo okuba. Kumatemo musazatu kwane wa polisi. Chifuka wa polisi wa akutipasa security. Ntawi ija wa polisi amamenyedwa heti? Aba mamona wa polisi atamenyedwa? Gasi? Ndipo ndo ina acha kuti mukulumbirire kuti wa polisi abawandi yabuno tikagona pansewu wapo? Sakitira. Polisi awa akakavula uniform India Baboga James. India mai acha Catherine. Ndiye kumatu kwana pamene swali pa mavuto simu ino. Ife tikupita tikapeleke kalata kwa DC. Kuti amuuze yolini Inspector General. Kunena kuti kumanga anthu chisawa wazandale ziteretu. Nganima njoya. Mama kira shiri yako. Kuti amwene 8 amwene. Mzungu lina TC. Sikina mzagani banga. Chijajamazi chijajisakale basogoro. Tasi njambuyo. Changa di Joso Buyo. Mbuzo kuti malawe boto. Ine ninga ope. Oro futi ni mayo. Ipo imaine pano futi ngani ponye. Tangamba uone ziti. We want to tell the main chair that the time is now. Is what the grand prize message for that. Pastor Grobo Balinzu. We want to tell my brother. You must record this one. We wanted to tell the make chair Anna Peron Tarimanja that time is now that Malawians should be allowed to register during the coming tripartite elections using other means, not IDs only. Do you understand? Okay,